Hey everybody, good Easter morning to you all. Buenos días a todos. Feliz Pascua. We're here to celebrate the risen Christ together, and we wish we could be together, but we wanted to provide some worship songs that we can sing along to together. Nos gustaría estar cerca y juntos, pero sabemos que por la situación que no podemos, pero queremos cantar juntos y leer la Escritura juntos y celebrar la Pascua juntos hoy. Entonces vamos a leer un pasaje, un pedazo de Escritura. We're going to read together Luke 24 to start out this morning. Luke 24, 1 to 12. Lucas 24, del 1 a 12. So I'll read first and then Chris is going to read in English. Yo voy a leer primero. Pero el primer día de la semana, al rayar el alba, las mujeres vinieron al sepulcro trayendo las especias aromáticas que habían preparado. Y encontraron que la piedra había sido removida del sepulcro. Y cuando entraron no hallaron el cuerpo del Señor Jesús. Y aconteció que estando ellas perplejas por esto, de pronto se pusieron junto a ellas dos varones en vestiduras resplandecientes. Y estando ellas aterrorizadas y inclinados sus rostros a tierra, ellos les dijeron: ¿por qué buscáis entre los muertos al que vive? No está aquí, sino que ha resucitado. Acordaos como os habló cuando estaba aún en Galilea, diciendo que el Hijo del Hombre debía ser entregado en manos de hombres pecadores y ser crucificado y al tercer día resucitar. Entonces ellas se acordaron de sus palabras y regresando del sepulcro anunciaron todas estas cosas a los 11 y a todos los demás. Eran María Magdalena y Juana y María y la madre de Jacobo, la madre de Jacobo. También las demás mujeres con ellas referían estas cosas a los apóstoles. Y a ellos estas palabras les parecieron como disparates y no las creyeron. Pero Pedro se levantó y corrió al sepulcro. Y inclinándose para mirar adentro, vio solo las envolturas de lino. Y se fue a su casa maravillado de lo que había acontecido. Luke 24, 1 through 12. But on the first day of the week, at early dawn, they came to the tomb bringing the spices which they had prepared. And they found the stone rolled away from the tomb. But when they entered, they did not find the body of the Lord Jesus. While they were perplexed about this, behold, two men suddenly stood near them in dazzling clothing. And as the women were terrified and bowed their faces to the ground, the men said to them, "Why do you seek the living one among the dead? He is not here, but he is risen. Remember how he spoke to you while he was still in Galilee, saying that the Son of Man must be delivered into the hands of sinful men and be crucified, and in the third day rise again." And they remembered his words and returned from the tomb and reported all these things to the 11 and to all the rest. Now they were Mary Magdalene and Joanna and Mary, the mother of James. Also, other women with them were telling these things to the apostles. But these words appeared to them as nonsense, and they would not believe them. But Peter got up and ran to the tomb. Stooping and looking in, he saw the linen wrappings only, and he went away to his home, marveling at what had happened. Amen. Let's pray together and then we're going to sing together. Vamos a orar y luego cantar. Muchísimas gracias, Padre, por este día tan especial, la Pascua, en que podemos celebrar la resurrección de Jesucristo. Father, thank you so much for this special day. We celebrate the resurrection every day, and today especially. Lord, as we are grateful for the hope that we have in Jesus. In his name, amen. Maravilloso Jesús, milagroso Señor, y en este lugar de tu presencia, haz descender tu poder a los que estamos aquí. Creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí. Creo en ti,
precioso Hijo de Dios, recibe toda la gloria, recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Hay un lugar, there's a place where mercy reigns, never dies. Streams of grace, flow deep and wide. We're all in love. We're all the love I've ever found. Comes like a flood, comes flowing down. At the cross, I surrender my life. I'm in all of you. Where your blood ran and my sin washed away. I owe to you, I owe to you, Jesus. Donde el pecado no tiene poder, y mi corazón en paz con Dios y es perdonado por el amor que puede haber. Sobre mí, en la cruz, siendo todo mi ser, asombrado estoy, pero de tu amor hizo blanco mi
It's a new song that we're going to sing this morning. Esa es una nueva canción que vamos a cantar esta mañana, que se llama Porque Él Vive. It's called Because He Lives. I believe in the Son. I believe in the risen one. I believe I overcome by the power of His love. Amen. Amen. I'm alive because He lives. Amen, amen. Let my soul join the world never end, because He lives. Because He lives. I was dead in the grave. I was covered in sin and shame. I heard mercy call my name. He rolled the stone away. Amen, amen. I'm alive because He lives. Let my soul join the world never end, because He lives. I can face tomorrow, because He lives. Every fear is gone. I know He holds my life, my future in His hand. Amen, amen. I'm alive because He lives. Amen, amen. Let my soul join the world that never ends. Amen, amen. I'm alive because He lives. Amen, amen. Let my soul join the world never ends, because He lives. Because He lives. Because He lives. Because He lives. Amen. The moon and stars, they wept. The morning sun was dead. The Savior of the world has fallen. His body on the cross, His blood poured out for us. The weight of every curse upon Him. Al fin el suspiró, el cielo lo oyó, el Hijo descendió, ¿quién es?
guerra y venció, la muerte derrotó, y él no fue ni al fin vencido. La tierra retumbó, la piedra él quitó, su amor perfecto siempre vencerá. El rey resucitó, la muerte derrotó, ganando la victoria. Por siempre a él la gloria es, por siempre exaltado es, por siempre él es digno, vivo está, vivo está. The ground began to shake, the stone would roll away, His perfect love now be overcome. Now death, where is your sting? Our resurrected King has rendered you defeated. Cantamos aleluya, canto aleluya, canto aleluya, el Cordero ya venció. We sing hallelujah, we sing hallelujah, we sing hallelujah, the Lamb has overcome. Canto hallelujah, canto aleluya, canto aleluya, el Cordero ya venció. And we sing hallelujah, we sing hallelujah, we sing hallelujah, the Lamb is overcome. Por siempre a él la gloria es, por siempre exaltado es, por siempre es digno, vivo está, vivo está. We sing hallelujah, we sing hallelujah, we sing hallelujah, the Lamb is overcome. Canto hallelujah, canto hallelujah, canto hallelujah, el Cordero ya venció. This last song, let's sing it in victory together. Vamos a cantar esta última canción en victoria. As Jesus paid it all. Porque Jesús ha pagado todo. Consumado es.
Thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all. Jesus paid it all. Oh, to him I owe. Sin had left the crimson stain. Here washed, here white as snow. Not a way, no I in me. Tu gracia buscaré en la sangre de Jesús. Mis pecados lavaré. Todo tengo a Él. Cristo lo pagó. De las manchas del pecado, nieve me lavó. You went before the throne, and went before the throne. I stand incomplete. Jesus died my soul to save. My lips shall still repeat. Todo tengo a Él. Cristo lo pagó. De las manchas del pecado, la nieve me lavó. Oh, praise the one. Oh, praise the one who paid my debt and raised his life up from the dead. Alabate el precio pagó, sobre la muerte él venció. Oh, praise the one who paid my debt and raised his life up from the dead. Alabate el precio pagó, sobre la muerte él venció. Oh, praise the one who paid my debt and raised his life up from the dead. Alabate el precio pagó, sobre la muerte él venció. 'Cause Jesus paid it all. All to him I owe. Sin had left a crimson stain. He washed it white as snow. Father, thank you for the fact that Jesus has arisen, and we proclaim today that we are sons of the living God, and we will live because we've died with him, and we will reign, Lord, because you keep us in perseverance. Lord, help us to live in that hope today. Muchísimas gracias, Padre. Muchísimas gracias, Jesucristo. Muchísimas gracias, el Espíritu Santo, en este día en que celebramos la resurrección, que tenemos la esperanza de que Jesús resucitó de entre los muertos y ahora por causa de Él vamos a vivir. Te damos las gracias, mi Señor, y vivimos en esa esperanza para la gloria de Cristo. Amén. Amén. Amén.